Niam, mas pib dej tuaj ua no txuas tej hov no tias tej os. Koj txiv, koj tsis muaj tej niag txuas niag hlo koj hauv lub yuav mus ua tsi na? Tshav ntuj lawm muab hov, nej teb fab fab lawm kaj ntug yuav mus nthua qos tsam dab los na. Lub neej no cas yuav hais ua teb thiab nthua qos tag li xwb, tshav kub dhau kuv ua tsis tau li os. Kuv pom lawv na, lawv muag khoom online thiab lawv ua movie na, lawv twb tsis tau tiv tshav thiab lawv nyob tsev xwb los twb tau nyiaj na, yog koj kam no kuv nrog lawv ua yom. Txhob thab tej ko, yuav khwv nyiaj yeej tsis yooj yim dab tsi ko na, nyiaj no khwv nyuaj. Nws toj siab tsis paub ua li ntawd, txhob mus ua. Cas kuv pom lawv cov ua hauv na twb yog cov poj niam toj siab thiab xwb na. Koj kam ces kuv nrog lawv ua na. Tsis mus na, lawv cov muag khoom online na, nws yuav tau noj leej twg cas? Lawv cov neeg nram nroog na lawv tsis muaj hauj lwm, liaj teb ntxhov quav niab no mas lawv ua tau tias. Kuv pom lawv ua mas ua tau thiab tias. Kuv muab piv txwv na, lawv cov poj niam nram nroog na, lawv ua mas ib yam 10 leej na lawv ua mas muaj cuaj leeg ua tau tias ib leeg thiaj ua tsis tau thiab tias. Nce tes ua zus tias ho cov toj siab no na, kuv pom lawv ua na, 10 leej no mas tsuas yog ib ob leeg ua tau xwb, xya yim leej na mas tsis yog ua tsis tau, kuj ua tau thiab tiam sis txaus yuav ntsev me ceev noj xwb na. Txhob thab thab muab ntsib ua yus tej tiam tej txuas no xwb. Li ntawd kuv hais tsis koj puas kam? Tsis na. Koj kam no, kuv pom lawv ua YouTube tau nyiaj thiab lawv ua movie no, koj kam no kuv mus nrog lawv xyaum ua yom. Muag khoom online twb muag tsis tau mas yuav hais tej YouTube no twg. Tej YouTube no nws yooj yim cas, es koj xav mus ua ces mus ua tau no movie na. Koj feem muaj ib lub YouTube no, yog neeg toj siab no yeej ua tsis tau tej YouTube no na, lawv cov neeg txawj neeg ntse neeg siab loj siab dav paub tab paub kev paub cai mas lawv thiaj ua tau tias. Lawv mus ua movie na, kuj nkauj na, muaj pua pua lab lab tib neeg raws lawv mas lawv tau nyiaj tias yooj yim rau lawv xwb tej no na, tiam sis mas yus neeg toj siab no yus tsis paub ua, tsis thab thab. Lawv cov neeg txawj neeg ntse na lawv mus ua movie na. Kuv muab piv txwv na, tus muaj poj niam kuj yog, tus muaj txiv kuj yog, poj niam kuj yog, txiv neej kuj yog. Ib yam kuv yog ib tug poj niam na, kuv mus nrog lawv ua movie na, tom tej tshav tiaj na kuv mus txog ntua tod na, lawv khawm nkaus kuv hauv siab kuv khawm nkaus lawv ncej puab, lawv pw kiag los kuv niam txais nkaus, koj pw kiag los kuv niam txais nkaus, kuv pw kiag lawv niam puag kiag li xwb kuj. Los txog vaj txog tsev lawv kuj tsis ntxeev siab rau lawv tej txiv tej poj niam me nyuam. Yus cov neeg toj siab no tes yus siab me me tes yus mus ua li los txog tes yus ntxeev siab rau yus poj niam me nyuam, ntxeev siab rau yus tej txiv. Neeg sib cav sib ceg, neeg tawg tag, tsis ua. Tsis tas li ntawd na, lawv cov neeg txawj ntse ko mas lawv ua mas tau tias, yog tub hu nkauj na yom, ib yam kuv piav koj paub na, tub hu nkauj na lub suab mas zoo li zoo ua. Lawv mus txog ntua tom tej nyuag tshav tiaj neeg pawg pes lug qas hlob qas yau cov laus cov hluas mus txog ntua tod, lawv khawm nkaus lub mic hu nkauj xwb mas lawv, alo, ib ob peb plaub, nyob zoo cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. No xwb kuj lub suab mas nrov voog cuag tsov quaj ho cuag li ib xuab moos yaj na pob ntseg rau tod xwb na. Ho yus cov neeg no hu nkauj kuj tsis txawj hu, hais lus txhav qab thib li no, txhob mus hu nkauj tej tshav tiaj cas. Nim no lawv hnov lawv hais tias, nyiam quaj ua tuaj ne no txaj muag. Txawm koj ua tau ib lub YouTube na, koj tsis paub ua movie tsis paub hu nkauj ces koj mus thaij dog thaij dig, mus thaij tej nyuj tej twm thiab qaib tej npua, twm ua lawm nyuj ua lawm, aub na, qaib na no tso rau hauv, leej twg yuav raws koj na. Tsis ua, tej no nyuaj dhau. Li koj twb paub li paub hais li ntawd ces koj kuj mus xyaum hu nkauj na, ua movie na yuav tsum xyaum na, koj tsis xyaum koj yuav cas txawj. Tsis lam muaj ib tug yug kiag tau los na, nws cia li txawj ua las voos, txawj ua movie, ua dab tsi los tsis xyaum xwb las. Txhob hais, txhob siab, yog tsis mus tham tej koj yuav ua tau tiag li. Txhob siab ruam li yus no, yuav ua tau tej ntawd tiag. Koj yog ua dab tsi koj kuv tsis kam ces, yog tsis muaj koj tej tiam tej txuas koj ua kom ntse ntse es mus ua daim teb kom loj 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 xwb. Kuv ces kuv tsis xav ua li. Tsis li xwb las. Hais nyuaj dhau li os. Tham kuj tsis haum li tias. Kuv tham tsis haum koj, koj tham tsis haum kuv. Koj niam peb yus tham tsis haum li, tej no yooj yim cas. Muag tshuaj na kuj tsis yog yooj yim, peb yus puas muaj peev xwm xwb as. Ua movie tej ntawd, yus tsis txawj hu nkauj, neeg siab me yus no ua tau. Ua niam cov ua rau yus lub qauj tas yus kev tas thiab. Nyuaj dhau. Tej poj niam no mas tham tsis haum li tiag. Tab sis poj niam no ruam thiab nyob ntse thiab. Tej ua movie no los kuj yuav xyaum thiab tiag, hu nkauj los yeej yuav xyaum. Tej nyuag riam tej nyuag txuas no los yuav hov los yeej yuav xyaum xwb thiab. Txob siab dhau lawm. Kho kho thiab no. Thov kom haus xwb. Lub qhov tsis tau tej riam txuas thiab.